Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki augite akarira abunge bonthe ba nchere ya Chuka baini baria batwiri baini ya 25,000 kwinama. Akiaria ndira kuriungite ndene nchere iu, Njuki naugite agambithania ni bathukagia ni kubunga antu bari na meeyia jati na urito, akiuga bubu kinya nibu bugutuma nchere ikainyana. Nekirite wirane bwa kuthangikira cibitari ya nchere iu na gutigira iri na mathaga ja kung'ana kenda kweja na utungata buria bukubatara. Samuel Gaishima nacio tariria. Kiri ndiunga yake ya agu mbereni ndeni ya nchera ya Kathwana, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki napere abungwa baba wirane bwa kubaretera into bia gutumira riria bagutumikira ibungo biago, wirane bura aingitie imunthi. Imunthi Njuki akuthukite nchera ino na mikondoro ya kumamirwa na abungwa baba amwe na miringiti, into bia kuria amwe na TV ciiri, ara ameneretie borichi, agambithania amwe na atongoria ba nthitango nuntu bwa kujuria nchera na abungwa bara bari na mabitia maumba gukanukua na njira yingi. It is immoral kwa judge, kwa police, na hata mwingine wetu, hata prosecutor, to congest our courts, to congest our prisons, tukitumia excuses kwamba ni sheria. Mtu uko na petty offense, petty, na badala ya kuambia wewe, hii nimekuchorea kwamba usirudie hiyo makosa tena, ama ripoti kwa chief mara mbili kwa wiki, unaandikia yeye cash bail ama unampatia yeye fine ya shilingi 100,000, na kifungo inasema it can be anything between 10,000 free na 100. Wewe unamwekea maximum, you congest our prisons for nothing, kwa sababu unajua huyu mtu hawezi afford 100,000. Njuki ariuga untu bubu i ngarama inene kiri thirikari kuumania na mwinyikano uria wigagua uri kiri nchera. Ikagito gaku ara Njuki apete abungwa baba wirane bwa kurira bonthe bara bari rumande kana nchera nuntu bwa kwaga bail kana baini itagukuruka ciringi 20,000. Sisi kama serikali tunatumia akili gani? Unaleta mtu hapa kwa sababu ya 20 ama 30,000. Akikuja kukaa hapa, kitu ya kwanza ile anakula kwa mwezi moja, mwezi mbili ni almost 50,000. Hiyo ndio anakula hapa. Kama mkula chakula. Badala ya kupatia wananchi nafasi, wanaenda kujihudumu na watafute hiyo, wewe unaweka hapa, unawafungia, unatumia pesa ya taxpayers money. So those systems need to speak to each other. Nkuruki na bapete wirane bwa kubagirithiria gacibitari ga nchera ino kenda bagwataga utungata bukinyaniru. Nikunenkanira material, na nenkanira resources ikwendekana. Gwira karani ako hapa, kunenkanira lab technician na equipment basic iria ikiumba gutestia antu nyamu kidogo kidogo ta malaria. Kuthimwa maumago, kuthimwa kioro, tunyamu twa muthemba uu. Ukiona mtu amekuja na ana barua ametoka hapa anataka kazi, achie yeye kazi. Amen. Ndipo utatusaidia tusikaje kusumbukana pale. Tuna shida, wengine familia na pale. Najua kwamba tutakapotoka hapa tunapata barua na wenzako hapa wakubwa ambao kaunti yote wako hapa. Mtu akija na barua, fikiria mara moja utamweka mahali pagani ili tusikose mahali. Kuna watu wako hapa gavana na completely they feel justice has been denied to them. One, area ya police. Kuna watu wako hapa walikamatiwa bure. And it is happening even now as we stay here. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.